Fáilte go seachcain an an bethe scríomhaidir Gaelic. Agus an dú, ha mi a dul a bhrí ma dhéng seachcain na háast rí tíing as an lúnastal nuair a bhís mi ag solmórostig a stúra cuasa scríomhag cruachal. Ach, an thoiseach, ha mi son inse gaibh ma dhéng tacharta sa hagála atse nátheachcain an in operéan, nuair a bhís mi hín agus Sandy nicht Goil. Jones, a bring rí Michelle nicht Cleodge, mun a leorichin acinne, mu dhéng leorichin Gaelic as an arsinneach, agus sin a coharachug lechit blione dé choharle na leorichin. Seo an leor ag Sandy, crochtal ruag, leor barstoch, agus seo an leor asúra ac am hín, an ballach big a géistig ag dorsan, agus bhí sin bring mun a da leor seo an an operéan G Hönje, an coig of lá harichit gin a chéiting ag sia uadan. Curimi am fistrachug fun a video ha seo gus a feisiú hula bit fistrachi a haí orf mahashiv son chin. Ach, a cait a rurst go mian an lúnastal agus an teachcain a táisiúcha leis an tres lá díag gin a lúnastal, bí mi ag solmórostig son cuasa a dhéanú scríomhag cruachal. Bhraim mi an cuasa seo a nuí cúteoch san a hiad uad, agus ha mi cho taligte go bhfuil solmórostig éireorm a hiileag an blionna son an cuasa a stúrag a rihiist. A nuí hánig duine as a Dhearmalt, a Canada, a Sassing, agus as an nílan scianach héin son scríomhag, agus tronseachcain bheit sin caiitear scríomhag an an jiffer cruúhan, rosk agus barstoch agus rútbeic drama, agus bheit sin a bring mun seorsa scríomhí a ha accordagring sa hagar brosnachug, sa caiitear structur agus characterin, agus a fiaching rí scéalachgan a scríomhag, agus bha mi cho mochtil as a chudaúine a chósa scríomhet scéalachgan áling agus barstoch áling, agus ha mi an dochas go bhfuilit haast a scríomhag, agus bha ché bha scríomhag scéalach, dé channa tú go raibh scéalach tín go ús a bhain, ma dhéng ché águs a scol bheith uamsach dúch, agus bheith céiste géirí mú bhí dulgan dansa ag déireg an term, bheith ferille a scríomh scéal ma dhéng rút os nátere a hachar fer a bheith coiseach a bhaintich, agus hachar rí cútican agus is dócha go raibh taimh se bhain, os dócha gro siúil ras an an úne in a dóir chorigan scharú dóia bhí gavíneachug ach go raibh rút os nátere a hachar. Ché eile scríomhí ma dhéng fer a bheith gomór an isimil deoch láidir, agus na tripletin a bheice na bheithes, sé bhain scéalach sin na tríime na cútegan na cúspar ile bheit sin a leiseachug ach bheit dochas a cúteoch. Bheit imimeg cúsparaching agus imimeg dói a bhí gén sig scéalach agus ula go léir cháde ris na duine a chósas cháde riúmsa cúteoch. Ha duine ma a bhí a misc scríomhaidir in ile. Agus uadan in bíú caran dúch, Spiú sminnichog, cha nurin go an rút seo a chealtain do chuúte gan ile, chan ile déisiil, chan ile án na drastach, ach rough idea, agus ach ha cho fémal a bhí bring rí scríomhaidir in ile. Ec an ire trá sin nu a hau a cuad na bechcan agad an an ordú, agus bhí féin taiich agus brosnachug, bó bhí gopur an an búion mar sin. Bí cúte gúnig ra hanna mi ma grammar agus lítrachug, hanning nagaf cústrag ma dhéng sin an draste. Son bhí a chósta seo féimi tú bhí filante, ach chalecu lesa bhí ma lítrachug nó grammar. Chan sin cútramach ag an níra far a bhilú a
smynnig hwg mwying J yn sgil a hacket. Gai litrach y chwr ciarst ec almele, sé na bergen, na smuintjen, na sgilach yn heen, siet na ruten ascwtrymige ec yn niedese. Mar sin, ma ha ui acaf, ha min dolchus gybi siw jonoch caed larach lin solmorostig, ha mi fysrachug, ha mi cael chwr van een video show, agus feisiú fisrachug, agus ma ha ceistid sa bí feitiisiú fisrachug go marste mach kleur ag solmarostig, en no feitiisiú ceist a chur ormse as an aatje van een video show son bergen a chur seach, agus vín gematianoch na ceistin acaf a record. So, sinna bhúmsa an teachcainsa, an aatje vi caid a rash an teachcainsa, ha mi a caid a rörst, gan tachatas an an operéin, agus gan tachatas as an nielan scianach. Bí mi rash an a cheachcain, agus gus u feich mi réisiú, a mi dochas go bí 4 jo cheachcain acaf ule.